Cînayeta diyetê wan e. Yanî cînayet çêbe û di xwîna wan cînayeta bê dayînê. Îca özellikle desta me îro ewan cînayetê ku his nayêne kirin. Yanî bi çav nayêne dîtinê û ewan cînayeta çê bibin xwîna wan neyê behs kirin. Ferq fî îzaletil menafi'i bi zayîlkirina menfîetê bedenê. Ew tiştê ku ji bedenê tê wicûdê êdî ewan menfîeta wek meriv xwe bi lêxistina wî wî menfîetî ji meriv here ew ê xwîna wî çawa bide piştî. Mene. Birincîsî ê ku en ev ê ku Xaliqê alemê sebebê naskirina wî ye eql e. Wek li qafê meriv xwe û eqlê meriv here. Wekî ku belegoşkê dixistin, çema sî dixistin ya çema sî dixistin digot wê dere yekî vir tune. Eger pê fîl eqlî ey îzaletî ez çima wisa dike Seyda? Ana xire xire heye? He. Ana tune. Ha tamam. Di îzala eqlê de ku eqil derkeve diyet û tameyê xwînekî bide. Bele. Rewel Beyheqî û Îmam Beyheqî rîwayet kiriye rahîmehullah hedîse fîl eqlî eddiyetû gotiye di eqil de yanî ku dev li meriv xin ku eqlê meriv ji serê meriv here meriv be dîn gere xwîna meriv bê dayîn. We neqele Îbnul Munzir fîhî di eqil de diyete di zewala eqlê de ku diyete neqla el îcmae îcmaê me. Wela yuzadu aleyha li ser diyetê nayê zêdekirinê înzale bî cînayetîn û înzale bî înzale bî cînayetîn la urşe leha û wela hikûmetîn. Eger ku eqil here bi cînayetekî ku urşa wê cînayetê tune yanî deyerekî jê re nayê kirin û hikûmetkî jî jê re nayê kirinê. Eger ku bi vî awayî here di nayê zêdekirin. Mesela. Cînayet evê xeyrê mebûte ya. Kem daraba reso belkî bi pişta stî serî wî xist. Ew leqamehu ya kunkî lê xist Memer Elî Qelayî bû. Feîn zale bi cerhîn lehu urşun eger eqil li her eriya derebê reso ew leqamehu lê xist ama bi vê derbê bi vê letmê Cînayet urşkî cêr çê nebû. Yanî ku birînekî ku wê heqê wê bê dayînê birînkî wisa çê nebû, ew ê gavê sadece diyeta wî bê dayîn. Îca feyîdane bi curhî lew urşun darkî lê xist, ewî dayanê ku hem birînê çê kir û hem jî eqil serî bir, ew hikûmetûn yaxud de Birînekî wisa ku ew ê birîn ger deyera wê heye yanî gere heqê wê birînê bê dayînê û gavê weceba ey diyet wel urş û diyet û urş lazim in eger ku teqdîra ku darba urşê gereklî be ew hikûmet û ya darbê eger hikûmetê gereklî be diyet û hikûmet lazim. Mele. Ve fî qewlîn Bi qewlekî Apo Şafiî rahîmehullah ewa gotiye, Yedxulul eqellu fil ekser. Em ê li derbê binêrin û li eqlê binêrin, kîja ewa wî pir be, urşa wî pir be, ew ê ew hindik têkeve ê pa. Men. Mesela, fefî zewalî, di zewala eqlê de, bîl îdahî, Bi derbekî kara eslî yedxulu urşul murdihetî daxil dibe urşa birîna eslî derdikeve daxil dibe fî diyetî diyeta eqlê de. Welew îdde'el mecnîyyu aleyhî zewalehu bil cînayetî we enkerel canî. Yê ku cînayet lê hatiye kirinê, dibe ku eqlê min çi ye, bîn cînayetî, bîn mêrkê derbekî li min xistiye, derbe li qefê min xistiye, si eqlê min bi wê çi ye? Wa enkere li canî, wela seyda denkî tê, Ana çawa ye ana? Ana nayê ye. Ma tu pê leyî zêra pisa biqedînî paşê bêjî. Ew şert ye. Tamam tamam pê nalêzim ha tamam. وأنكر الجاني مجني عليه got eqlê min bi filan darbê çi ye? Canî jî got na em ê lê bikin. فإن لم ينتظم قوله أي المجني عليه ê cinayetê kî hatiye kirinê darbe lê hatiye xistinê li qehfê wî xistine eger xeberdanê wî ne dizgûn bin û we fi'lu kirinê wî jî ne dizgûn bin fî xelewatê ku tenê dimîne kendî kendine xeber dide çawa bi en ruqibe fîha di xelwetê de em ê here pê lê bi tenê xwe wî xwe veşê çiqa bi tenê dimîne çi dibêje çawa dike kirinê wî ê bi eqila me gotinê wî ê bi eqila me ne bi eqila me. Ew dewê felehu diyetun bîla Belê. Em ê xwîna wî bê dayînê bê son. Erê çikî way way berra dîn bîye. Way bi denemê me dî ku we dîn e. Belê. Lienne yemînehu tusbitu cununehu wel mecnunu la yahlif. Belê. Sonda wî îsbata dînbûna wî dike. Însanê dîn jî gere son nexwe. Nabe. Walla xweş gotiye belê. Ve in intazama qewluhu ve fi'luhu û wela xeber de xeberdanî temam e. Wekî mêrikê ku got ew mêrik şev hebaye pirse heye bizewice û îca serê sibê îlk evê ku leqayîn bibe ez ê jê bipirsim. Wela leqayîbûn her wayekî wî re tê darikekî siyar e û dibe ço ço li hespê xwe dixe darikê xwe dixe dibe hesp. Heta banê got wela bisekinî got çi ye got bizewicim nezewicim. Û min soz kiriye wa daye. Got wela pîrek sê ne, yek ji bo te re ye, yek ji neşta re ye niş eleyê te de ye, yek jî tam bi eleyê te re tu bi kêf re. O mêrik dîn. Yanî mêrik dîn nîn bû xwe dînîtê danîbû. Ve intazama qewluhu ve fi'luhu fî xelawatî suddiqel canî, canî bê tesdîqkirinê ku ne dîn e. Bi yemînî bi sonda. وإنما حلف لاحتمال صدور المنتظم اتفاقا. Çima son dixwe? Ji bo îhtimala sudûra muntazimê yanî ew evê ev wa xeberdana wî medî întizamlî ye, kirinê wî întizamlî ne, eger min caniyê bidine sondê, min çima bidine sondê, dibe ki guya ma tesadûfe wisa leva. Belê. Neyse. Belê. Ew cereya alel adetî ya wisa ma adet wisa wisa ma li hev carî bîye rast e. Yanî dîsa berra dîn e ema tesadufî ve yaxud îtîfaqen çêbîye. Belê. Ve fî qewlihî îddia îddia got pêşî de got kî em ê Welew îddia zewalehu welew îddia zewalehu. El-mecnîyu aleyhi zewalehu wa Ev gotina musennifê îddia el-me'dûlî îleyhî hatiye dûrkirinê di wan îddiayê de an qewl el-muherrerî ve geyrihî enker el-canî. Ji enker el-canî udûl hatiye kirinê bi wan îddiayê de. Ez wina binê enker el-canî be canî înkar dike. Ama di vir de îddia el-mecnûne aleyhî ye ha ew îddia dike. Qewlu îddia, îddia, ev lefzê îddiayê, ev lefza jî el-me'dûlu îleyhî hatiye udûlkirinê bi bal welew îddia ve an qewli el-muherrerî ve geyrihî enker el-canî. Ê tamam Enker el-canî hatiye udûlkirinê bi bal îddiayê de. Ê tamam failê her ya failê her ya ne yek a. Yek canî ye yek mecnî û eleyhî ye failê wî ya. Sebeb welew îddia el-mecnî eleyhî zewalehu. Ya. Û sebeb ke û û enker el-canî. Ya. Abêja dibê kî tesrîhun bid-dawa bid-dawa el bid-dawa el-eslu lil-înkarî. Bid-dawa el-eslî ye ne? Çawa? Ev dibê we fî qewlî îddia. El-me'dûm aleyhî an qewlil muherrerî ve xeyrihî enker el-canî gotiye tesrîhun bid-dawa. Tesrîha bi dawa ye yanî ku mêrik dawacî ye. Ku enkere be mesela dawayê tê de xwanîna. Tamam. Divê kî we fî qewlî îddia el ma'dûrî ileyhi an qewl el muherrerî we geyrîhî enkere el canî îcar enkere el canî negotiye gotiye îddia welew îddia el mecnî aleyhî zewale eqlîhî. Tamam. Ev ya we fî qewlîhî tasrîhun bid-dawa bid-dawa el eslî lil înkar. Çawa bi dawa el eslî? Çima de bi dawa el eslî? Deqek em haşiya bin tişkî nagirin. Welew îddia dibe kî binere. Zewale û enkere canî welew îddia û enkere canî. ونسبه إلى التجاني اختبر في غفلاته فإن لم ينتظر قول وفعل في خلواته فله دية بلا يد. لأن يمينه تثبت الجنون والمجنون عنه فإن قيل لحلفه على عقله أجيب بأنه قد يجري انتظام ذلك من اتفاق وهذا في الجنون أما فإنه يحلف في زمان اتفاق إفاقته. سيدا الأصل الإنكاري الأصل الإنكاري أي لأنه لا يصلح إلا بعدها. İddia söylenmiş. سيدا الأصل للإنكاري كنت بشيء ولو ادعى. تصريح بالدعوى. الأصل الإنكاري. إجاز به أي لأنه لا يصلح إلا بعدها. Peki والمجنون لا ألف يعلمون أن في جوال كل العقل أنه في جوال كل العقل وإلا حلف زمان لفاقته. قول عن عدول المصنف المقتضي للإنكار إشكال المذكور المحوج للتأويل ولو بنى إدعاء في كلامه للمجهولين لم يحتج لذلك. Artık amra ibaret içki evaya başka çiki tutunma. Le benim işte el aslul inkari ne? Evet tamam el aslul inkari. Bu çima لأنه لا يصلح إلا بعده. وقوله وأول لهذا قال بعضهم ينبغي أن يكون ادعاء في كلام المتن ادعية مبنية للمجهول فلا يحتاج إلى التأويل. عدم كبر. ولو ادعى وقوله ادعى المعدول إليه عن قول المحرر وغيره أنكر الجاني وفي قوله تصريح بالدعوى. أزرع أم درباس بن الصبي لمن بيجا من وقت ما نفشل. وفيما من السياق أن المدعي المجني عليه وفي أن المدعي المجني عليه سيدان أن درباس بن باشي من أفر ألم وفي قوله ادعى المعدول إليه عن قول المحرر وغيره أنكر الجاني فيها تصريح بالدعوى. Ve fî sem'î şey'un. Tamam. He? Erê erê em lomê bixwînin tê viya paşê lê binerin. Tamam. Evet. Ve fî sem'î îbtalîhî. Mene. Derbekî guhê wî xe daha bû ker deng naçe. Mene. Di îbtala sem'ê de diyet. Ew jî xwînê kir. Mene. Rewel Beyhaqî hedîse fî sem'îye diyet. Bele. Ve neqele Îbnul Munzir fîhî ku di sem'ê de diyete el îcma'a, neqla îcma'ê. Mene. Ve fî îbtalîhî min uznîn nisfun mined diyet. Mene. Îbtala sem'ê ku ji go li goxe û deng ker bibe, gote nîvê diyete çimkî di go de ye. Mene. Ve qîle qistun neqsî minhu qista nuqsaniyê ji diyetê. Mene. Neqsî minhu ji sem'ê mined diyet. Ji xwînê çiqa mesela bi me deye dikin kêm biye ji xwîna wî, ev ew qasa zê pîsî. Evet. Welew ezale uzneyhî her du goyê wî zira kir, koparmış kir, çawa kir. Mene. Ve sem'ehu Evet. û tehkirina wî jî zahîr kir, feddiyetanî ew di xwîna. Mene. Lienne sem'e leyse fil uzneyni. Mene. Tehkirin goya da nîne. Evet. Demek ki sehkirin xwînekî û zahîrkirina goya jî ew jî xwînekî. Mudur. Welew iddia zewalehu. Mene. Dedi ku efendim sehkirina min çi ye? He. Ve in da'ake lis-siya'i fi nevmin ve gafletin. Û bi sa tirstekê hîn gazikê ji nişka ve da di xew de doleya gafil be înziac dibe yanî tirstê ledis lê çêdibe zekavî. Mene. Ew ya derew derew derew. Şunu deng çek. Lakin yahlif el-cani ew cani son bixwe li ihtimali enne l-inziace bi sebebin âxere sebebin âxere ittifakiyyin. Mene. Ew cani son bixwe çima cani son bixwe te ku ev hilpetkandina wî sebebekî ama wisa tesadüf وإلا وإن لم ين وإلا وإن لم ينزعج Mene. eger bi deng wisa tirs lê çênabe elîse ew bê son xwarinê li ihtimali tecellüdihi belkî yanî ku xusal mêraniyê da tîne yanî kusa natirsinan. Ha. وأخذ ديتان أو دية خود Mene. وإن نقص السمع اگر نقصان ببه يعني دنگ كين ببه Evet. نقصه ويقص النقص من الدية Para. Hem değerlendirmiş bir gün, ölçmüş bir gün, Ha. beri çend metre deng dağıttık, yani çend metre deng Mene. Çıma ki, Evet. وإن عرف قدره قدر الزاني چا بأن عرف أنه كان يسمع من موضع كذا شب متري دنگ بشويكي Evet. فصار يسمع من قدر نيسي أنا بينجي متر دنگ شي مثلا أو انديدي بتاعي Na az olan tam tersine. وإلا أي وإن لم يعرف قدره بالنسبة بالنسبة بال Seyda. مقدار بي نعم Berê ji 5 metreyê 100 metreyê deng çi ana gere 5 metre be heyden kare. Bele aynı usta. أبو مدين ديان بيجي إذا جيت اعتباري نيكرني Yani. وإلا وإن لم يعرف قدره بالنسبة مقداري نيزا Yani. دي قالت حكومة فيها Ha. دي حكومة Bele. أول حكومة باجتهاد القاضي اجتهاد القاضي Bele. وقيل يعتبر السمع قرني قرني Bele. باعتبار كرني السماع إيه هبالي وين دياشتي ويداني. Eqranê wî, eqran. القرني بفتح القاف وسكون الراء من له مثل سني. يشتوية. في صحته صحته ودا أنه değerlendirmiş. ويضبط التفاوت بين سماعيهما. نبينا ساكرنا في ملكي يشتوي ده ونبينا في ملكي ده çıkart yemesi için. وذلك diye çame değerlendirirken yani yüclese karnuhu bi cenbi. Ama yaşlı kelekayı bütüne oluşlandığını. Ve yunadihima migadi hediye. Ve yunadihima men yerfa'u sevbehu min mesafetin baidet. Gadivandı ki denki bilin mesafe ki dur. La yesma'u vahidun minhuma yekşman sa'nak. Süma yakrubun munadi ibadike icannez. Şeye feşeye. Min bin ila en yekulel karnu qarji bije semi'tu. Müsakir. Müsakir. Mele. فيعطي الموضع أي الموضع بيت الودر بيت أنا بيجن أو كي دينا أنا نشان كي دينا. Tamam. ثم يديم المنادي ذلك الحد أو يحددهم من رفع الصوت ويخطب وينزل إلى أن يقول المجني عليه حتى المجني عليه بها سمعت مش فيضبط ما بينهما من التفاوت أن ما بينهما تفاوت الضبط. Ya mesela 100 metreye de 100 metreye kaç var? Hemen Amerika karnevi 100 metreye sakir. Evya ni 50 metreye sakir. Demen ni dengi 3. ويؤخذ بالنسبة من الدية. وإن نقص السمع من أذن سدت. اگر نقصانی جوی بو فاتح قطبت کرنه. اگر نقصانی جوی چه بیه؟ وضبط منتهى السماع الأخرى. سماع قولي دنجي أنسون سعد كر أو يعطى ضبط كرني. سمع أكسى. تنجي Yaklaşa mi tersine büküyor. Ya kapat ki nikahı açık tek. أي سدت الصحيحة وضبط. بأن سدت الصحيحة يعني صحيح بقرن. وضبط منتهى سماع العليلة. أنصر إيه عليل كده الساعة. محاولي هذه عليل كتير ما بكرة الصحيح كده الساعة. باجي ميجا هذه الصحيح بقرن أنا دني عليل كده الساعة. ووجب قصد التفاوت من الدية. هذه ضعف الصعب. گوی ساغلم دبه وکا اقرانا دبه وکا اقراني. يعني الشاب خلقي نسالة ما الشاب يسالة. فإن كان نصف إجابه كنا نذيبه. فإن كان النصف وجب ربع الدية. ها؟ وجب ربع الدية. ربع الدية. Ez tanışma. Şekilde her du guada diyete. Eja ku nive goç ki çube, nive go ki çube, evce ruba'en. وجب قصد التفاوت من الدية فإن كان النصف أجل نيفي تشبه وجب ربع الدية. وفي إجابة شو أجل ما قول سعد طبعا. أم بيت شعب. وفي ضوء كل عينين درونكا هد شعبت. أي ذا به وفي الضوء كل حبكي نسبة الدية. نيفي خويني. ذكروا في تعطي هرم نيفي خوينية حديث معاذ. وديت في البصري جعف تبدأ ديته. وهو غريب حديث غريب. Belê. Felew feqaha. Feqeha. Felew feqeha. Feqeliye. Yani feqehe mana çavî derxa. Feqeha. Ev feqeha. Feqaha. Feqeha. Ev çavî derxa. Tamam. E? Lem yezid alen nisfi. Feqeha lem yezid. Yeti zêde kal alen nisf. Bele. Yani çavî kor ke roniya wî jî be ya çavî derxa eyniye. Aynı. Bi hilafi izaletil üzni. Ku jêke û deng heve degişt dibe. Bele. Çimkî deng ji got deng yanî got tamam bi got deng tê meriva ama bi ew kê nîne yanî got ji deng nîne yanî. Gojêke û çav derxe weke nîne. Mesela gojêke ji deng çêke ama çav derxe ronkayî komple diçe. Bele. Ve ibtalu sem'i minha ibtala sem'ê ji goya lima taqaddem. Bele. Ve in iddia zewale ve yeddawi wela ronka çavê min çi ye? Ve enkerel canî canî ji go neçiye? Suile ehlul xeberetî. Ehlul xibreti seyna. Ehlê xibretê mecwan sual. Bele. Fe innehum iza ewqefû eş-şexse mirik dan sekinandin fi muqabiletil. Eynî şemsî. Eynî şemsî di muqabilê rojê de. Ve nezerû fi eynî li çavê wî mêze kirin. Erefû ew zanin ku enne dewe zaîbun ew qaîmun. Rokayî çi ye neçe zan. Qarşî rojê. Bele. Bi xilafî sem'î ê sem'ê denamekî wisa nayê. Bele. La yuraci'une fî di sem'ê de muracaet tune. Çima? İz la terîqe lehum îlâ ma'rifetî bel ma'rifeta sem'ê tevê îmkan tune. Bele. Çikiye we. Ew yumtehenû ya mêrik em ê bidin ber rojê, kare rojê binere nikare binere. Na na. Ya nê ew denemekî ew a bikin. Ew yumtehenû bi teqrîbî eqrebîn ew hedîdin muhammatin min eynî bexteten. Min eynî bexteten anî de. We nizîre hel yenzeîcu cê tîtremiş dibe yan Erê. Ew la. Fe în înzeece fel qewlu qewlul canî bi yemînê ê son bixwe gotina canî rast e. Erê. We în lem yenzeîc fe qewlul mecnîyê aleyhî gotina wî sax e. Erê. Bi yemînê. Erê. We fî rewdetî we eslîha di rewdê eslê wê de neqlu sualî an nesl ummî we cemaetîn neqele suale an nesl ummî we cemaetîn wel îmtîhanîye neqele suale an nesl ummî we cemaetîn wel îmtîhane jî an cemaetîn we reddel emre îlâ xibretil haf beynehum. Bele. Wî Miçanifê. Bele. Dê çi ye? Misan di rewdê eslê rewdê de neqla suala ku ew ê suala ew bi sûyê ehl û xibretî bû. Erê. Ew wisa gotibû. Ev ya nika neqil kiribû ji nefsa emê û cemaetekî. Bele. Wel îmtîhane gotiye ew ê deneme bê kirinê ew jî en cemaet. Bele. Ve reddel emre îlâ xibretil hakimî. Di hev ya jî en son denema hakim beyna ma. Erê. Denema hakim di navbeyna her diya da sual û xibre ew kê îmtîhanê ya neqil kiriye anil mutewellî. Ê ve reddel emre îlâ xibretil hakimî beyna ma anil mutewellî neqil el mutewellî. Yani gotiye uzmantiya wî ew ê were were başvurmuşkirin bal uzmantiya wî ba. Ve în neqasa dew fekesem'î nuqsaniya ronkayê be wekî ronkaya kêmasiya fî neqsî di neqsa sem'ê. Erê. Fe în urife qedrun neqsî miqdarê nuqsaniyê pê zanîn bi en kane yara şexse min mesafetî. فصار لا يراه إلا من نصفها مثلا. Geriş kîlometrekî didî ana 100 metre dibîne. فقسمه para ronkayı من الدية koyuyor. يعني أم يطلع فهم هو بأن كان يرى الشخص من مسافة. يرى الشخص من مسافة kilometrekî didî. فصار إيش بشي في ضرب لا يرى بناء شخصي إلا من نصفها مثلا. شو جلي daha çavî tuş bûne. Berî kîlometrekî de mervat dî ama îca ku li derbê lê xistine jî nîv kîlometrê de ew heta nîvê çav. Nîvê çav çi belê. فقسطه من الدية تستوي الدية. وإلا أجيب جانب فحكومة في الأصل. Yani ew çe ölçüye wî tune ha. Ölçüye wî tune dê wê hikûmet jê malî cezakî belê. وإن نقص ضوء عين. بله. اگر رونکaya çav kêmasî ketibêkî حسبت em ê çavê wî ku ronkayê kêm bî em ê pitik bikin. ووقف الشخص بله. في موضع يراه. Em ê tiştekî ku mesela wî dibîne em ê bêjin var sê mesafê de wî dibîne. ويؤمر أن يتباعد أو بيجي دور كذا حتى يقول لا أراه حتى بيجي أنه. أنا تعبي راس سالم أنا بروتك بدي سنة تعبي كتك أنا إيش كده ريد بينا حتى كده ريد بينا إيش كده ريد كده ما بينا. عجبنا ölçüye وهي بك. فتعرف المسافة مسافة بيفهم كني والشوي دين اللي دري. باش 5 متر حتى 5 متر بينش 5 متر بينا ما بي. Eviya yani evi دقیقی eviya me çavê wî kor me çavê wî kor girtibû çavên sağlam me vekiribû. İnca süme tu'sabu sahihatu ha. Me çavê saadet kibire. Me çavê rast girtibû. Me çavê kor girtibû. Me çavê ev sağlam kapat. Ew ثم تحسب الصحيحة ميجا çavê sağlam me potik bikin. وتطلق العليلة هذه نخش برد ويتحطك ويؤمر الشخص أن الشخص بيكني بأن يقرب راجعا إلى أن يراه حتى فرق يدري. أو شيء فرق كبيك يا. فيضبط ما بين المسافتين ما بين هذه المسافة ما يشبكن ويجب قصه من الدية. قال کا نیوی ویه چیه کا مثلا جدیه یکی وی چیه چه چیه بله. تخشى مجبور يشودني من ضبط حقيقي. بله. أما رجع حكومتنا. لا صح أما إيش ولا حكومتنا بله. أما أنا حكومتنا وما وما. بله. وفي الشم. بله. بنش بنش كل بنش. بله. أي في إدارتي في إدارة الشم هذا في الجناية على راسي. لما يشتري خط بوصي. في يعني أو بين بلمي ويا جيكو بينه هرتينا تقريب دبا. تقريب. بالجناية على رأسي وغيره. للشم دية على الصحيح. على الرأس وغيره على الوجه هنا سيدا. على الرأس وغيره dedim ya. Tamam. دية على الصحيح. ذكروا فيه ذكر كتاب الشميلة حديث عمرو ابن حزم في الشم الدية وهذا حديث غريب. Tamam. والثاني صحيح قرشي في حكومته. Yani. ثم لأنه الشام ضعيف النفع. نعم. منفعته عندك ودفعه. لأنه من الحواس التي هي طلائع البدن. الشمجي بحواس زبان حواسك انجي بدني. بله. فكان الشام كغيره وكغيره منها طلائعها. نعم. وفي إزالته من أحد المنخرين أجاش آديكي بروز باف آديكي ولا بروز باف هاي باش إدرا نباني سكين. بله. وإن نقص وعلم قدر صاحب كماشي تكفي قدر كماشي تفهمني فقصده من الدين. بله. Ve in lem ya'lem fe hukumetun. Men. Para wî neyê daniyê fe hukum. Men. Ve fil kelamî. Men. Dem dibêjin da î nikare bi herfa qeber. Erê. Ey îbtala wî bil cînayetî cînayeta alel lîsanî diyetun. Tamam. Rewa el Beyheqî û hedîsa Îbn Umar fil lîsanî ed diyetun. Men. În men'el kelame. Men. Eger men'a kelamê bike diyet dike. Men. Ve neqele Şafiî fil ummî fîhî el îcma'a. İcma'ê neqil kiriye. Men. Ve fî îbtalî ba'dil hurûfî qesdu. Tamam. Ê welek tu mêrkê tirk bînî ji xwe nikare xeber de. Dibe Osman dibe Osman a dibe Osman. Men. Elhemdû dibe Elhamdû. Ka tê çav kir. Men. Vel muwezza'u aleyha ê ku tê tewzîhkirinê li ser hurûfa semaniyetun ve îşrûne herfen, 28 herf. Men. Fî lugatil ereb. Tamam. Eweluha fî zikrî adeten elîf. Yanî fî ne ey hemze yani. Ha. Mene. Fe fî zîhabî nîsfiha nîsfi diyetî, nîvê herfa re nîvê diyetî. Mene. Ve fî kullî herfîn rubu'u subu'î diyetî. Ha. Çaryeka heftiyeka diyetî. Ha, tamam, xweş. Çima? Lienne l-kelame yeterekkebu min cemî'a, kelam ji tamamê herfa tê. A loma ji ber wî endî ev diyet tê bilmişkirin ser wan. Ser herfa. Mene. Di her herfî de çaryeka heftiyeka diyet. Mene. Ve qîle lâ yuwezza'u ale'ş-şefehiyyeti, hurûfê şefehî, ê lê vê. Wel helqiyeti, hurûfê helqeyê. Mene. Wel helqiyeti, çimkî ne bi ziman. Mene. Wel ula, herfê şefewî. Ê şefewî ev in. El baw be be, wel faw f f f f f, wel mîm m m, wel waw w w w ew jî lê tê. Wel saniyetu îcayê helqê, el haw wel hemzetu wel eynu wel hau el muhmeletenu, eyn û hayê muhmele, wel geynu wel xaw el mu'cem. Deqekî seyda. Tamam seyda. Ben o zaman. Divê çi? Divê yekî kurbeytî wefat kiriye. Belê o zaman. Kerem ke ziman. Me got el mu'cem el mu'cebetanî ğeyn û xa. Erê el eyni wel ğeyn el muhmeleta wel ğeyn wel xa el mu'cemeta mehrufa helqê lienne el cinayete alel lisan cinayete li ser zeman Yetewezze'u diyete alel hurûfî, diyetê tewzî dike ser herfa el xarîcetî minû, xarîcê ji ziman e. Tamam. Ve ye ma edel mezkûr, xarîcê ji ziman vanê ku me gotin ne xarîcê van. He vana evana ji ziman dernayên ya. Ha binê çiqa tişkê îlgînç ku a. Yanî ev ya yanî cînayet li ser ziman e. Ê herfê ku ji ziman dertên ê evana ji ziman dernayên ê loma cînayet li ser vana nayê îşlemîşkirin. Belê. Wel-ewwelu qale, qewlê ewil ku dibê na ew ê tev tew dikin, El-hurûfu we în îxtelefet mexarîcuha, eger çiqa dibêje ke El-hurûfu we în îxtelefet mexarîcuha el-î'tîmadu fî cemî'îha alel-lîsanî. Ha. We bî yesteqîmün nutqu. We bî bi ziman yesteqîmün nutqu. Xweş e. Belê. Wel-heleqîyetu mensûbetun ilel-helqî bal qirikê va. Tamam. Weş-şefehîyetu ilel-şefetî bal lêvê va. Tamam. Ve asluha asê şefetê eş-şefehetune. Şefehîye. Ve qîle şefewetune. Ah, erê. Ve aleyhi şefewetune qewlul Muharrerî gote eş-şefewîye. Tamam. Şefehîyetune gote şefewîye. Tamam. Mele zon. Ve qewlu fî lugatil erebî mutealliqun bil muwezzei. Mele. Yani tê tewzîhkirin di lugatê ereba de, tewzîha wî di lugatê ereba de. Mele. وقوله قصده أي إن كان في البعض الباقي كلام. Çawa yanî? Ku pêşî de got, eger kûnkî herf hebin her para wê hinkî wan herfa ye, qusdu. Tamam. أي إن كان في البعض الباقي كلام مفهوم، kelamkî mefhûm hebe, wê gavê tamam e, wê gavê em ê bêjin eva ku çû em ê heqî wî bî. Erê. فإن لم يكن فيه ذلك eger di baqî re kelamê mefhûm tune be, فأحد الوجهين yek her du weca وجوب كمال الدية. Çimkî ê mayî jî tam dernakeve. Erê. لأن المنفعة الكلام قد فاتت Menfeet fewitiye وجزم به البغوي Bexewî bi vî awa cezm kiriye وقال الروياني إنه المذهب mezheb jî gotiye ev e. والثاني وجوب القسط pa. Yanî yek jê kemala diyetê ye, yek kemala diyetê ye zolan û yek jê jî gotiye وجوب القسط ye. Mane. وما تعطل به من المنفعة لا يجب به شيء. Ew mayê ku teatil bibe bi ziman ji menfîetê tişkî pê wecib nabe. Kema lew kesere sulbehu pişta wî bişkêne feteattele meşyehu meşyuhu. Nikaribe bimeşe. Em ê heqê meşê jê nasînin, em ê heqê piştê jê nasînin. Qal el-Mutewellî ve huvel meşhûr, meşhûr ev e, ve nesuhu fil ümmî, nesa wî ya di ümmê de ji wa ye ke refê rewzitî û asliya. Bes e, Seyda eya bira bes. Bes nîne lo. Bes. Esabekum la ghayrî fese. Seyda.